Fyrsta sem við ætlum að gera að nota Becca First Light Priming Filter. Við ætlum að bera hann yfir allt andlitið og hann hjálpar að lita leiðrétta ef eitthvað þarf að lita leiðrétta á húðinni og gefur okkur fallegan grunn og birtir svona til andlitið. Næst ætlum við að nota Clinique Moisture Surge Sheer Tint. Þetta er litað dagkrem sem inniheldur meðal annars hyaluronic sýru og aloe vera vatn. Og þetta heldur ofboðslega góðum raka í húðinni og er hægt að bera á bæði með höndum eða með bursta. Næst ætlum við að byrja á augunum og ég ætla að byrja á því að nota Double Wear Stay in Place augnskuggagrunnin. Ég ætla að byrja á því að nota eyeliner frá Estée Lauder í litnum Espresso og ég ætla að skissa meðfram augnháralínunni og aðeins hérna upp á augnlok. Þar sem þetta er vatnsheldur eyeliner þá ætla ég að dreifa strax úr honum áður en hann fær tækifæri á að þorna. Við ætlum líka að setja örlítið af blýantnum í innri augnkrók og dreifa einnig úr honum þar, þannig að við erum að skapa smá svona halo augnförðun. Næst ætlum við að nota annan eyeliner frá Estée Lauder og þetta er í litnum Emerald Volt. Þetta er svona grænn litur og ég ætla að tætlæna augun með honum. Það þýðir að fara alveg á milli augnháranna. Og við tökum hann aðeins ofar hérna í endan. Svo ætlum við að nota sama bursta og við notum áðan til þess að aðeins dreifa úr honum. Og svona smudja hann út. Við erum að setja sama græna augnblýant í neðri vatnslínu og við notum augnskuggagrunnin og Espresso blýantinn fyrir neðan. Palettan sem við ætlum að nota bæði á andliti og augun er frá Smashbox og heitir Kali Contour. Við ætlum að byrja á því að taka hérna dýpsta litinn á augnskuggaburstan okkar. Við ætlum að þrýsta þessum lit svona hérna á ytri augnkrokinn til þess að setja blýantinn sem við settum undir. En það er mikilvægt að setja svona blýant með augnskugga ef maður nota þessa aðferð. Og við ætlum að gera það sama í innri augnkrók. Og við ætlum að nota sama lit undir augun. Og við ætlum að þrýsta honum svona á blýantinn sem við gerðum og svo dreifa úr honum. Næst ætlum við svo að taka highlighter litinn hérna, ljósa, á svona fluffy bursta. Og við ætlum að þrýsta honum svona og strjúka fram og tilbaka á mitt augnlokið. Og ég ætla smá að draga aðeins hérna undir augabrún og yfir nánast allt augnlokið svona restina í burstanum. Næst ætlum við að setja maskara og við ætlum að nota Max Factor 2000 Calorie maskaran. Næst ætlum við að nota Dove gerviaugnhár og þetta er augnhárin Au Natural. Næst ætlum við að nota nýja Light Shift hyljarann frá Becca. Hann kemur með svona applicator á endanum og svo snýr maður til þess að fá vöru í púðan. Þetta er sem sagt hyljari sem birtir rosalega upp augnsvæðið og gefur því fallegan ljóma. Á meðan þú setur hann á þá veitir hann einnig svona kælandi áhrif á húðina. Og við ætlum að draga hann alveg hérna upp á kinnbein til þess að fá ljóman þar líka. Við setja hyljarann undir augunum með hérna ljósa bananapúðrinu í kontúrpaletunni.
Næst ætlum við að nota augabrúnablýant frá Sensei og ég byrja bara á því að greiða augabrúnahárið hennar alveg upp og svo ætlum við að fylla inn í þær. Næst ætlum við að nota ljósa litinn hérna, skeggjengilitinn, og blanda honum aðeins í dekkri til þess að hlýja andlitið. Svo ætlum við að taka örlítið af ljósa highlighternum og rétta strjúka honum aðeins hérna yfir kinnbeinin. Á varirnar ætlum við að nota varablýant frá Sensei í litnum Classy Rose. Og hinni hliðinni er svona pensil sem við ætlum að nota til þess að dreifa örlítið úr varablýantnum og mýkja hann. Og við ætlum að nota svo Sensei glossin yfir varablýantinn til þess að fá fallegan gljó á varirnar.